Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi kiram, alem ulama, activist báin ól bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Ar yián to hoda DVB digital news area, gelde haillar zasé, hazinna 3 bazar akeri hóbor mazé hoódde. Hóbor óilde zasé, gelde hailla hóbor, aziya to zasé 20 tarík, 2022, August macor area. Te hóboror mazé hoódde zibá niki Ulatama Gatweti Atware mor zasé zibá niki special nominda Bormalla buli tai goijjé, zibá niki Nolen Keiza maiyafua zibá asé, íba zasé Bormar mazé visit goijjé 16 tarík, 17 tarík, 18 tarík foijjonto, tará 2 din foijjonto íba accíl ere. Te íba zasé zin demand goijjé, ere zasé Daw Aung San Suu Kyi loi dol óibolla de zasé, endilla kessú, endilla lorai wagaira soler de, inore zasé bon goríbolla de, zulum wagaira soli aró manúic dukkót foijjé de, háite loito zin niki manúic dukkót foijjé, tarare háiddo sis ókkol foóñsaibolla buli zin niki íba demand goijjé, inore zasé tará Borma hókumote buziyaré tará in goríbo buli hoiyaré zin niki wada dil. Te in zasé, ehón zasé Borma hókumote hoiyé de yián zasé AP Tadongor mazé leikké yián hoódde eriya. Te AP Tadongor zasé hóbor motabek zasé DVD ttu zasé in hóbor hoódde ki yián hoilé, Bormar hókumote zin niki Nolen Keizaye zin niki tañí zasé maiyafua íba zasé zettór mazé demand goijjé, inore zasé Borma hókumote ehón elan gorédde. Borma hókumote hoódde ki Aung San Suu Kyir halotorore zasé yiánore tará bafi zaibo, yá bade asé zin niki manúic zasé duk far inore zasé háiddo malore zasé in tarare foóñsai diya zaibo, tarar in zasé zorurot óile zorurot gorí diya zaibo. Endilla zasé decór bútore zasé hal haliyot zin niki mosola beci halot hóraf ór inore zasé bon gorá zaibo de yián zasé yián Borma hókumote elanor sáte tará mani mocorar sáte hoiyé yián hoór. AP Tadongor mazé leikké yián hoór. Te yá bade yó zasé tará aró lekédde zasé Nolen Keizaye demand goijjé de héçe zasé endilla gura fuain ókkol zasé ziyólor mazé gólai diyé de, tarare zulum sata soler de inore demand gorí raikké. Yiánore zasé Borma hókumote hoódde ki endilla gura fuaindóre honó endilla tarare ziyólot raikké de endilla nai. Lekin zasé 17 bosór, 18 bosór fuain manúic zin asé fuain, fuaindór boiccá fuain, ítaralla zasé kaida kanun hísabe tarare zasé endilla mani mozbut gorá zaibo buli hoiyaré zasé tará yián bafibolla buli híin hoiyé buli hoór. Yá bade ehón halotorore buzá zadde Bormar hókumote zin niki Aba Kulatamma zasé, Atweti Atware mor zasé, zibá niki special nominda Nolen Keiza asé, híba zasé 2 dinor mazé tarare bout endilla demand ókkol goijjé, endilla Aung San Suu Kyi loi dol óibolla hotá tará hoiyé, in beggúnore tará gorí zaibo de yián zasé muúmikká, inore tará wada hát goijjé de in zasé, ehón tará bafi sinti aró kessú hotá hoódde yiánore buzá giyé de eriya DVD news motabek. Te hotá óilde zasé ere aró hóbor ókkol asé, lekin main hóbor óilde zasé yián, ziyán niki zasé Kulatamma zasé nominda Nolen Keiza zibá aiccé híbaye zin niki tarare hotá hoiyé, inor zoriya tará kessú hotá zasé endilla mani giyé de, mani zaibo de, inore tará mocorar sáte hoiyé de Min Aung Hlaingor torfóttu, tará hókumotor torfóttu ala elan gorédde, inore zasé AP Tadong thanar torfóttu lekédde, yiánore eddúr foijjonto buzá zadde, yián zana giyé de eriya. Yián óilde zasé DVB r news area. Gelde hailla ekkán hóbor to zobordos gorí laimmé de, yián óilde Mongdur uttore, Kanor Mongdur uttore, AA r zin niki Mog bagir zasé káñthi ókkol asé inore mani ekkuare zasé nisto nabud gorón eriya, atpe soin re hoódde. Mani ekkuare zasé hótom gorí félon en hoiyaré zasé militarir torfóttu kucíc gorí buli hoiyaré ekkán hóbor. BNA Tadongottu hoiyé Mongdu August macor 19 tarík gelde hailla eriya. Yiánttu lekédde, Borma Bangladecor zasé border mazé Mongdu uttore ekkáinte doi zasé endilla gáñthi ókkol diyé de, inore zasé anating goijjé de military hókumotor torfóttu, inore ekkuare zasé hótom goríbolla buli, siñor udda mani tuli félaibolla buli híndilla ekkán zasé kucíc gorí zar buli hoiyaré militarir torfóttu zasé kessú hóboror mazé yián hoór. Yá bade mamela hín zasé, Arkanor zasé Mongdur uttore zasé zin niki Borma hín ere zasé endilla ei ókkol Mog bagi ókkol zasé endilla tará zasé August macor zasé endilla 15 tarikor mazé endilla cúru gorí ar endilla tará beca beci tará endilla gúañgi mosola endilla maramari dóradóri bout dilla óiye de ere bútore tarare zasé ekkuare hótom gorí félaibolla buli endilla ekkán order diya giyé buli hoiyaré Bormar hókumotor torfóttu endilla Bormar hókumotor zasé zimmadar ókkolor torfóttu hotá yián buzá zar, tará hoiyé. Endilla giyé de zasé endilla macor mazé endilla tará bútore zasé lorai ói bade zasé endilla lorair mazé fori giyói, mari giyói, mori giyói, endilla zasé dóri loi giyói, endilla mosola beca beci ói bade yó zasé ehón mamela hín Taráre, tará zasé ehón báfedde larái ódde yián zasé hámica wát asé de tolla buli, tará bútore zasé bol ogaira ziín niki tará bútore gúañgi mosola, zit bator mosola ziín niki taráre maramari dóradóri goríbolla buli ódde híinoré hálotoré zasé ehón hálot gom nái de tolla buli asé, mamela iínoré zasé ehón thémmu ókkolór zasé endilla, dhoóñr dhoóñr zasé araci ókkol thémmu ókkol ítara nize baze lamiyaré zasé, yiánoré zasé ekkuare hótom goríbolla Mog bagiré yiánoré zasé tará ehón ziín niki Nakaka zasé parti zibá niki 5 lombor asé, ítara zasé Cédhen zibá niki Buzi uggwáttor fottú asé hotá yián akti gorí mozbut gorí hotá hoiyé hoódde eriya. Yá baade yó asé Mongdur uttore zasé ziín niki Anatingo zedé militari asé, hítara zasé Ogos macor 16 tarikor mazé endilla cúru gorí asé, aijja foijjonto zasé tará endilla laráir zasé mani bol ókkol beca beci asé, tará endilla gari ókkol endilla beca beci anédde solo saman yián zasé, tana giyé endilla beca beci saman ókkol, átiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr endilla beca beci eçe foóñsar buli hoiyóre asé, tará endilla dekké de endilla maincé zainné hoiyé hoóra. Yá baade mamela hín zasé Mongdu uttore ziín niki Tomru Lawi asé, hér torfóttu asé, Sai Biuha ziín niki asé, tarár torfóttu asé, Ogos macor 16 tarikor mazé Themma Mu zibá niki Bomuji, Ten Lain asé, íba yé zasé, eçe foóñiccé buli hoór, eçe foóñsi baade asé, Mongdu uttore zasé, ehón eir zasé, Sekké ókkolóre zasé, beggúnore zasé, ekkuare hótom goríbolla buli tará mari dóriyaré zasé, tará endilla ekkán plan program loiyé buli hoiyóre zasé, tará ehón, tarár Biuhar araci torfóttu asé, hotá yián hoiyé. Yá baade mamela iín zasé, e macor zasé, e háttar mazé asé endilla, e dinor mazé endilla tará mara dóra goríyaré zasé, tará zaga iínoré hótom goríbolla buli tará ziín gorí aiyér iínoré zasé, átiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr ókkol endilla hámica tará foittó din zasé endilla áñçar marer endilla dekér maincé endilla gella ailé zasé mamela endilla helikoptar loiyaré zasé, manúic ókkol, saman ókkol héçe zasé, foóñsaiye buli hoiyóre zasé, endilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol foóñsaiye buli hoiyóre, iínor zoriya maredde yiánoré zasé, tará ehón Tomru Lawire zasé, endilla Neja Songor torfóttu zasé, hoiyé hoór. Yá baade asé mamela hín zasé, Mongdu uttore zasé, endilla Busidong Miyon, endilla Akisai, Meseng ar torfóttu zasé, endilla militari ókkol zasé, endilla beca beci asé, eçe zasé, zimmadari diya giyé hoór. Endilla Sai Thana Cók zasé, zibá niki, Sakasa, 15 lombor asé, ítarar torfóttu zasé, ehón laráir zasé, zedún mosola mosoli asé, híinor sombonde ehón zasé, tará helikoptar ókkolor zoriya tará mani helikoptar yus gorí aró tará híinore estemal gorí aró tará estemal gorédde helikoptar loiyaré zadde yián zasé, maincé dekí aró hoór hoódde eriya. Yá baade ehón zasé Mongdu uttore zasé, ziín niki asé mamela hín zasé, Lepadong zasé, eçe zasé mamela ziín niki e bosór zasé Februari zasé 4 tarikor mazé yó zasé mamela hín zasé, e loiyaré zasé, militari hókumot loiyaré zasé, endilla dunú torfé zasé maramari óiye de yiánoré zasé, tará ehón Februari 5 tarik lóti zasé, e foijjonto zasé, ehón mamela hín ódde yiánoré, endilla Februari 5 tarik, 6 tarik, endilla thaim hínor mazé zasé, Mongdu zasé, uttore zasé, Pawen Song fara asé de híinor dhákottu zasé, ehón zasé, militari ókkol zasé, endilla AP ókkol zasé, goliyaré zasé, ehón mamela héçe zasé, gáñthi ókkol loiyé buli hoiyóre, endilla gari ókkol loiyaré zasé, endilla bom ókkol zasé, buwá gari raikké buli hoiyóre zasé, hotá hábor híin zana giyé hoódde eriya. Toi endilla zasé mamela iín zasé, beca beci gúañgi ókkol soledde endilla mosola loiyaré, híinor babote zasé, ehón giyé de zasé, Julai 18 tarikor mazé ziín niki Mongdur uttore zasé, niki dunú torfé maramari óiye zasé, héçe zasé, dunú tin zagar mazé maramari ói baade yó zasé, ehón Anatingo zedé Sai Konsir torfóttu endilla, manúic ókkol zasé, 20 zonor uore zasé, mori giyé goi endilla, tará 14 zonor uore dóri loi giyé de, iínor babote yó zasé, e ókkolore zasé, ehón tará dóradóri gorér buli hoiyóre híano zasé, hóboror mazé lekédde eriya. Yá baade yó mamela iín zasé, aró ehón Arkanor sombonde zedún mamela ókkol ói aiyér beggúnore tará lekí aiyér hálotoré. Ehón beca beci gúañgi ókkol soli aiyér. Toi yiánor mazé hóboror mazé buzá zadde militari ókkole age ziín niki larái goijjé Mog bagi loiyaré, iín zasé larái héto mozbut gorí no goré. Kiyólla tará yó zasé Mog bagi loiyaré larái gorédde ottór mazé Aung San Suu Kyi r zasé mani demokresir ottór hálotor mazé tará endilla duniyar ekkán pressure loiyaré, Rohingyar koumor mosola loiyaré zasé tará bout endilla mojbur accíl de, Borma híndilla ekkán buzá giyé buli hoiyaré zasé hóbor ókkolor mazé leikké de asé. Yá baade yó zasé ehón buzá zadde tará beca beci larái goríbo de Arkanor mazé, yiánoré buzá zadde eriya. Ala kulli hal, yián óilde zasé, Arkanor zasé militari hókumotoré, militari hókumote Mog bagiré zasé ehón hótom goríbolla buli plan program loi hoódde yiánor hóbor eriya. Ngepelli Miyo hoódde ziín niki Ngepelli asé, yá héçe hoódde asé, Gautong hoódde zagar mazé Musolman 25 zon dóra háiye buli hoiyóre zasé, baki aró manúic ókkol tuare hoiyóre ekkán hóbor. DMG News, August macor 20 tarik 2022. Endilla Arkanor Ngepelli Miyo hoódde zasé ekkán town yiánor mazé asé, gór ekkua hoiyóre zasé, zaga yiánor dhákottu zasé, ehón Gautong hoiyóre ekkán far. Yiánor mazé August macor 19 tarikot mazé gelde hailla hazinnar thaimor mazé Musolman 25 zon zon illa dóra háiye buli hoiyóre zasé, Thandwe Myone zasé, USA kemp torfóttu zasé, zimmadar ókkolor torfóttu zani faijjé en hoór. Endilla aró zasé dóri raikké dé manúic ín zasé, musolman zasé, tará, morotfuain zasé, endilla 21 zon, maiyafuain sair zon foijjonto tará endilla zani faijjé buli hoór. Yá baade zasé, ehón tará zasé Mongdu, Mongduttu tassá endilla Malaysiar héçe kiyá zadde buli hoiyóre zasé tará endilla, tarár torfóttu zasé endilla hóbor faiyé en hoódde eriya. Endilla tará endilla mani zore bane tuanor mazé zasé tará endilla tará hálotoré endilla ekkán but loiyóre zasé tará but endilla ekkán sale hoóde ekkán gura but loiyóre zasé tará endilla mamela ín zasé musolman zasé tará keéngorí tará endilla hálotoré zasé tará zar buli hoiyóre zasé endilla tará ekkán giyói de zasé endilla gór ekkuar torfóttu zasé dhake endilla gór thongor uore zasé tará eçagottú aiyóre zasé tará moicce buli hoiyóre zasé farailla ókkole zasé taráre deikké zainné hóbor fai baade zasé tará zaiyóre saiyé de mani hókumotor parti ókkole taráre dóri felaiyé en hoiyóre hóbor faiyé de eriya. Yá baade zasé hóbor ziyán niki ehón, tará hoór zasé endilla musolman, musolmanor torfóttu zasé tará ziín niki musolman buli hoiyóre zasé manúic ziín niki tará ehón ói lob farinla sali loiyóre salor uore luure zasé 50 zonor uore zasé tará accíl buli hoór. Endilla 50 zonor uore accíl de héçe bútore saisé gorí ar zasé tará zani faijjé buli hoór. Endilla zasé tará dóijje de héçe bútore kessú manúic nái. Endilla manúic kessú asé aró tuar buli hoiyóre zasé tará endilla hóbor mile fulicor torfóttu zani faijjé en hoór. Te ehón zasé ziín niki dóri faijjé de hítara zasé musolman, tará zasé endilla Thandwe rest kemor mazé tará, tin tin gorí raikké fulicor thánar mazé en hoiyóre zasé taráre mokoddima kúlibo en hoiyóre tará Thandwe fulicor hánattú zasé taráre hoiyé en hoór, leikké en hoór. Te endilla giyói de zasé August macor 2 tarikor mazé zasé endilla Goa Myone mazé zasé, Goa mazé endilla, Sapugonj cér dhákottu zasé endilla garir uore hodún endilla duf faiya zasé endilla uggúa ar uggúa zasé mora endilla maiyafuain zasé lob faiyé de endilla uggúa moijjé uggúa duf faiyé endilla yíanoré zasé húciyari di baade yó zasé, musolman ókkol zasé ehón maiyafuain ókkol beca beci mamela yíanoré zasé honókkan giyan ógorer en hoitó saádde eriya. Yá baade zasé zetará fulic ókkol asé, fulic ókkol zasé ehón tuadde endilla Goa cóoror mazé endilla 25 mailor bútore zasé endilla tará farailla ókkoloré zasé beca beci zasé tará endilla hoiyé endilla musolman ókkol tuáñra endilla, endilla morotfuain zasé no zon, endilla maiyafuain 10 zon zasé endilla, fuain zasé tin zon zasé, susufon tará 22 zon zasé, aró zasé dóijje buli hoiyóre zasé tará endilla hóbor zasé yíanor mazé aró mottó lekédde eriya. Te endilla zasé tará hóbor ókkolor mazé ziín niki tuáñra dekór iín zasé, enge pilli mazé zasé endilla gór thongor zasé, dhakottu dóijje de musolman ókkol zasé, iín zasé hóbor ókkol hoódde eriya. Te iín zasé social media ókkolor mazé foto ókkol iín ókkol share gorér. Te onora ziín dekór iín zasé ehón, Goa cóoror mazé zasé endilla enge pillir héçagottú lob faiyé de endilla zaga ókkol endilla zasé. Thandwer héçagottú zasé manúic iín beggún zasé musolman ókkol ziín lob far iínor hálot ókkol ziín onora dekór iín eriya. Toi afsús na hóbor óilde zasé eén tuáne zone bare zasé tará endilla bure ekkán zasé endilla gura bure ekkán loi keéngorí zar buli hoiyóre tará abar afsús gorédde endilla ekkán afsús na hóbor zasé tará zahér gorér. Yá baade zasé hédin naháilla uggúa maiyafua mariyó félaiye ar uggúa maiyafua dufó faiyé maijjé de endilla, endilla fai baade yó zasé tará húciyar noór en hoitó saádde eriya. Te hás gorí zasé Rohingya koumor hálotoré zasé buzító saádde endilla gorí manúic ókkol zasé aza gorédde óile iínor fisali ki asé en hoilé zasé ódode Bormar network yían buzá zar. Yá baade nisto nabud hótom óibolla buli koumoré zasé tará hámica plan program ókkol goré. Ehóno zasé yían tará plan program yían báippe de endilla buzá zar. Noóile fucá asé de íte zar, fucá nái de ítará yó zar. Zetará dalal ókkolor zoriya, dalal ókkol zasé ítararé hámica zasé sirón goríyaré tará zasé mani fucá eçé dile do, héçe dile do, lekin zai baade diyo héen hoiyaré zasé tará endilla loi zar. Te hás gorí zasé loi zar diyo Mog ókkole endilla, Mog Borma endilla tará mili zuli ar mamela iín gorédde yían buzá zadde eriya. Te aijja foijjonto endilla tuáne zone bare zasé tará endilla zodi doriyaré no mani, zanile gouroré no mani, hondilla ekkán tuánor elan goijjé de, óttu hóbor mazé leikké ói zasé, zeén niki zasé gouroré gour endilla zasé, endilla zasé tuánoré tuán endilla zasé, cáli sadde háit boiyar baade héndilla oktor mazé zasé doriyar faní hondilla gorom. Tará zaiyóre foóñsor goi en hoódde eriya. Toi hál ala kulli hál, Allah taala beggúnore báfibolla toufik douk. Iín óilde zasé Rohingya koumor zasé hálotor kaháni ókkol eriya. Yiántu hoódde Mog bagir ze asé party ókkol, endilla Rakhine Myosa party zetará asé, Mongdur torfóttu asé, tará ekkán statement niyalaiyóre asé, gelde hailla ze asé, endilla diyan tinnan sairgán accá loiyóre ze asé, tará kissú hotá ókkol leikké dé ére. Leikké dé asé mani ehón lorair zoriya Borma hókumot ze asé, military hókumot ar de endilla Mog bagir guáñgir zoriya lorai ókkol ze asé, beca beci ói aiyér dé, inor zoriya ze asé ehón Mongdur uttore Rasidong endilla ze asé, Busongor elaka, bout zaga ókkolor mazé mani tará rasta ókkol bon gorí félaiye, endilla hás gorí ze asé, Mongduttu hámica ze asé, aikka forikkattú aza goré dé, gari loiyóre aza goré dé, rasta ín beggún bon gorí félai dé, etolla buli manúic ókkol háite loite duk fadde, ziín niki solo saman asé, mongo ói giyé dé, inor zoriya. Toi Mog bagir torfóttu asé, endilla Mogor ziín niki Rakhine Myosa party asé, ítarar torfóttu asé, Mongdu ziba party asé, íbar torfóttu endilla tará Borma hókumotor ze asé, endilla statement lekíyore ze asé, tará ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarare ze asé, pegam ókkol foóñsai diyé. Te ín óilde ze asé, ehón hálotore ze asé, saiyóre tará ze asé, Mogor party ókkole tará Mog ókkol duk fadde, hás gorí ze asé, e lorair zoriya ze asé, ziín niki Mongdu uttore ze asé, Mog ókkol asé, hítara beca beci ze asé, mani tará háite loite duk far, endilla ek zagattú ek zagar mazé zaiyóre songori de asé, endilla tará háiddo mal no fadde, endilla manúic aza gorí no faredde, rasta gát bon gorí félai de, inore eri dibálla de, inore kúli dibálla buli, yián ekkán pegam ze asé, ziín niki tará statement lekíyore ze asé, Bormar hókumotor hañsé, ziín niki komiti ókkol asé, Arkanor mazé ítarar hañsé foóñsai dibo. Yián óilde asé, rasta gát bon gorí ziín félaiye, inor zoriya hálotor beci háraf ói zargói de inolla buli, tará inore ze asé, pegam ókkol foóñsai de yián ze asé, ziín niki tará endilla Mog bagir torfóttu asé, yián diye buli hoiyóre ze asé, tará endilla statementor mazé leikké. Endilla tará aró leikké de asé, mani endilla mittu ókkol hoçé hoçé diye de yián ze asé, tará endilla ére leikké. Toi baki ze asé, yiánore buzá giyé de, Mog bagir torfóttu asé mamela yián tará lekaleki goijjé de ére statement tuliyóre tará Arkanor hálotorore, situationorore, rasta gát bon gorí félai de hókumote inor zoriya muckil ódde yiánore buzái za.